Good afternoon, everyone. I will follow the usual format. I will speak in English to begin with, and follow that with discourse in Thai, and then open it up for questions and answers, during which we will alternate English and Thai. So let me perhaps talk about one of my favorite groups of Dhammas. If you go to the primary source of the Buddha's teaching, the discourses that the Lord Buddha delivered during his lifetime, you'll find that they are dominated by lists. And one reason for that is to help those who are trying to learn and to memorize the teachings. But a more profound reason is that an important aspect of the wisdom and profundity of the Buddha's knowledge was he didn't just identify positive, wholesome qualities or negative qualities, but he understood how they related to each other and how they work together in harmony. So this point is often overlooked when there are efforts to take certain teachings out of the whole context. The obvious example in the present day is of mindfulness. When mindfulness is taking out of the context of the Eightfold Path, then obviously there are significant advantages to this, but there are also quite serious disadvantages in terms of understanding the true nature of mindfulness and for mindfulness to fulfill its function to the extent that it becomes a transformative effect in the human mind. With the group of Dhammas which I would like to summarize in this short time today is called the Sappurisa Dhammas. So a Sappurisa means a good person or a wise person. And so these are qualities to establish in one's life. It's one of the key teachings for lay Buddhists. It's not one specifically targeted at monastics. And 20-something years ago, when I was first turning my mind to the whole idea of creating a Buddhist educational model, I went through the primary sources looking for this kind of teaching which could form the basis for that education. And it was in that trawl through the huge number of suttas and discourses that I gradually developed this group, my own group, taken from different pre-existing groups of the Buddha, which became what we call the 12 Wise Habits in these schools and in other schools with which I'm involved. So the two first of these 7 Dhammas, Sappurisa Dhamma, they're all about things to know, things to learn. And this again is central to our Buddhist identity, that we're not believers, we're learners. That's the fundamental way of looking at our life as Buddhists. We are interested in learning about our experience, using the Buddha's teachings as tools to facilitate this learning. And the enlightened beings, the first 3 levels of enlightenment, the people who've realized these levels are called learners, the true learners. And then it's the Arahant is the graduate.
So the only person who's graduated who no longer needs to learn anything in life is the Arahant. And there's very few of those around, as I'm sure you'll appreciate. So the first two, and they form a pair, and this pair appear in many different suttas, many different contexts, and they are called Atta and Dhamma in Pali. And these words have a number of different explanations, but Atta is essentially meaning or purpose or goal. And Dhamma is the process, the method, the details, the knowledge. So for any kind of success in life, the Buddha is saying we need to be someone who's skilled both in the recognition and recollection of one's goal, one's purpose, and of the details and the methods by which one will reach that goal. So many people fall into a trap whereby they are so almost drunk with the high ideals that they ascribe them, that inspire them, that they don't keep a close look on how their day-to-day life and decisions and actions relate to those goals. So the goal becomes something you just comfort yourself with. I'm someone who has very high and elevated goals, but fail to see that the actions that one's taking moment by moment are quite often in conflict with the realization of those goals. So bearing in mind one's goal and bearing in mind, is what I'm doing right now in harmony with my values? Is it something that step by step is taking me closer towards my goals, or step by step further away from them? So this is an aspect of mindfulness and recollection and assessing and reassessing and learning from one's experience day by day. Another way of talking about Atta and Dhamma is the spirit and the letter. And so this is an English idiom, but we can also get very caught up with the letter and the individual details of a project or some area of our life, and then forget the big picture. So why are we doing it in the first place? So the first mistake, the first trap, is to get so caught up with the ideal to overlook the donkey work and the moment by moment, day by day effort to realize that goal. And the other trap is to get caught up in the details, not see the forest for the trees, not see the big picture, and get so caught up with the letter of the rules, they forget the purpose and the essence or the meaning of that. I have there are many examples in the Sangha, in the Buddhist monastic order, and one which I will share with you, sticks in my mind, is of a monastery in which the standard of discipline is supposedly quite high, and monks don't touch money. So this is probably one of the most important rules in the whole of the Buddhist monastic discipline, and the one which is least observed. And so a friend of mine, we monks in my tradition, we do keep this rule, and he had some business to visit an elderly monk, and he was
worried that the monk would be resting and he'd be disturbing him, and he was just considering whether or not he should knock on his door when he saw that the door was ajar. And so he just looked in to see whether the monk was resting or would be ready to speak with him. He looked in and he saw that the monk was counting money on the mat in the middle of the floor, but he was counting the money with chopsticks. So from his point of view, he was not touching money, he was just touching chopsticks. So this is a monastic example of observing the letter of the rule and not the spirit of the rule. And I'm sure in your own life you have many examples. So choosing good and intelligent and uplifting goals in the first place, and bearing them in mind, and then giving attention to the actions and speech and procedures which will lead most efficiently and lead in the optimum manner to realization of those goals. These are two qualities that the Buddha recommended for lay Buddhists to bear in mind. Excuse me. The next one is knowing yourself. So this might seem a little bit unusual in that, isn't Buddhism supposed to teach there's no self? Well, yes and no. There are different levels of convention, and the self here is the conventional self. And although the Buddha and the great enlightened ones did not believe in the ultimate existence of a conventional self in daily life for ease of communication, then they accepted that convention as a tool. And the knowing oneself in this level means being very honest about your strengths and weaknesses, and not turning away and refusing any kind of feedback, and being hurt and upset and piqued if someone criticizes, but taking a genuine interest in the faults that you have, and recognizing that in many cases it's very difficult for us to see our own faults. This is why we need good friends who we can trust, family members, spouses, people who we know have our best interests at heart and who are willing to give us feedback which is sometimes painful, and being willing to accept that and interested, genuinely interested in hearing that kind of feedback. Even if sometimes it's inaccurate, that's just part of it. And so learning how to recognize and to work upon one's faults and blind spots and weaknesses and vices, and seeing that part of a good life is dealing with these things and gradually wearing them away. Even if it's a very slow and laborious process, it's just something that should be done and something that a wise person applies themselves to. And similarly with the gifts that we have, the qualities, good qualities we have, not taking them for granted, but working and developing them further. Let me see if I can remember all these 7. That's the problem with these long groups. So the next one is knowing Matanyutta. So this is one of the ones that I picked out for the 12 Wise Habits, Matanyutta, which appears in many different suttas. Knowing the right amount, knowing the optimum amount in any endeavor. So what might be the middle way, the optimum amount, can change throughout a year, throughout a day even. And sometimes we need to be quite strict with ourselves. Sometimes we need to be more relaxed. And teaching ourselves is like teaching a child. We have to have that sensitivity and skill in adapting our teaching to the needs of the child or the needs of our own mind at any one moment. And learning how to recognize what would define, what would be the criteria to let us know that we
are indulging too much in something, that it's gone beyond the right amount, podi, the just right amount. What would tell us in our physical bodies, our health, our mental states? Do we have clear-cut criteria that we can apply and say, yeah, this has gone too far, this is out of balance now? So there's a lot of talk about balance and the right amount, but do we have clear-cut ideas and standards that we can say, yeah, this is a red flag, this is a warning light, that this has gone too far now, this is not the right amount. So finding that just the right amount, not too much, not too little, important life skill that the Buddha recommended lay Buddhists to attend to and give importance to. Another one which is a really telling and I think crucial element in education of children and adults is knowing sensitivity to time and place. Ruchak gan, ruchak tesa, ragala tesa, knowing the right time and place. So in terms of when's the right time to speak, when's the right time to be quiet, when's the right time to be a leader, when's the right time to be a follower, when's the right time to object, when's the right time to comply. There's no fixed rule for this, there's no book that can tell us. But having that mindfulness and sensitivity to recognize what's the right time, what's the right place. We have a difficult conversation. Is this the right time and place for this conversation? What would determine whether it is or is not? Some conversations are better conducted alone, in private, some in public. Some we just need to calm down first before we talk about these things. Recognizing that when something needs to be said and needs to be done, then it's not immediately right now in every case. That if we just stop and review, is this the best time? Is this the best case to deal with this problem, deal with this issue? And what would decide that? What would be our criteria for that? So the last two are a pair also, and that means knowing yourself and knowing a group of people. So knowing yourself, knowing other people, individuals, and one of the most helpful means of developing an understanding of other people and a deep psychological insight into how other people's minds work is learning how your own mind works through meditation. In meditation, you can see every kind of emotion and thought, and wholesome and unwholesome, and learning and observing how they work, how they function, how they grow, how they wither, how they disappear. This is information about the human mind. You're the guinea pig. And the more you learn about your own mind, the more you're learning about the human mind, and so the minds of all the people around you. So you can gain a lot of insight into how people's minds work, primarily through looking at your own mind. And then with knowing the group, and knowing how to work as a team, knowing how to adapt, knowing how to recognize and admonish and delegate and share, work together. This is, as we know, an ability, a life skill, which is more and more in demand in the working world these days. And the ability to recognize the culture, recognize the dynamics in a group, and in what areas it's appropriate to adapt, and in what areas one should not adapt. It's not just a matter of going along with the stream. You need to have one's own values clearly defined, and to decide to what extent that you will compromise or fit in with the people around you and the situation around you, and how you can best contribute
to share the gifts and the skills that you have with this community. How can you best do that? This is also an important topic for the lay Buddhists. So these are the 7 qualities for lay Buddhists that the Buddha emphasized: knowing one's goals and one's the meaning of what one's doing, the meaning of what you're studying, the implications, the ramifications, and knowing the specific details and methodologies and academic knowledge necessary, and keeping an eye on the degree in which there is a harmony between the two, not falling into that trap of getting so caught up with the ideals and inspired by the ideals that one overlooks the fact that one's conduct is not really in line with them, or not getting caught up in the details and forgetting the big picture. Knowing and taking an interest in knowing oneself and one's strong points and weak points, and making some systematic, specific efforts to reduce the weak points and the vices and to increase the wholesome qualities. Knowing the right amount, the optimum amount in all areas of life, and having clear signals and flags and standards and criteria to determine when you have gone beyond or where you're not reaching the optimum or podi or matanyuta amount. Knowing the right time and the right place for action or inaction, for speech or not speech, or even to the, in a more advanced level, the time to think and the time when you don't need to think, and being able to dwell with clarity and joy, but with no thinking in your mind, is a wonderful discovery that is possible and realizable through Buddhist teachings. And then knowing other people, taking an interest in the people around you, and not judging them and saying you're better than them or inferior to them, not comparing yourself, but as fellow companions in birth, old age, sickness, and death, as beings who also want to be happy and do not want to suffer, and trying to understand how people's minds work, and not in order to manipulate them, but in order to do what is good and wholesome and helpful and kind. And as I mentioned, meditation practice and looking very closely and intensively at your own mind gives you an incredible amount of information about the human mind, which is not accessible by any other means. Finally, interest in the communities and groups and culture in which one finds oneself, and having one's standards and being able to be clear about to what extent one adapts to what one finds around one and what extent one does not, and giving a lot of thought to how best to contribute in using one's own skills and knowledge and gifts to enhance and add value to the communities in which we find ourselves. So that's the first talk, the English talk. So I shall just launch straight into the Thai talk. วันนี้อาตมาได้แสดงธรรมเรื่องสัพพุริสธรรม7 ข้อเป็นหมวดธรรมที่อาตมาชอบตั้งแต่เริ่มศึกษาหลักพระพุทธศาสนาแล้วการที่พุทธองค์ตรัสเป็นหมวดต่างๆนั้นไม่ใช่โดยบังเอิญก็เหตุผลข้อหนึ่งก็เพื่อความง่ายในการท่องจำแต่ที่สำคัญก็คือพุทธองค์เข้าใจโลกทุกโลกเข้าใจกระบวนการเจริญและเสื่อมเข้าใจความสัมพันธ์เนื่องอาศัยกันของกุศลธรรมอกุศลธรรมทั้งหลายนั้นการที่มี5 ข้อและ7 ข้อและ9 ข้อนี้มันไม่ใช่โดยบังเอิญเพราะพุทธองค์ก็เข้าใจความสัมพันธ์เนื่องอาศัยกันของแต่ละข้ออันนี้ก็เป็นความมหาปัญญาธิคุณของพระพุทธองค์
สัพพุริสธรรม7 ข้อนั้นน่าสนใจเพราะเป็นคุณธรรมสำหรับคฤหัสถ์ผู้ครองเรือนไม่ได้สอนสำหรับพระภิกษุภิกษุณีโดยเฉพาะเริ่มต้น2 ข้อในเรื่องการรู้จักอัตรู้จักธรรมอัตก็คือจุดประสงค์ความหมายเป้าหมายของการกระทำเราต้องกำหนดเป้าหมายที่ถูกต้องดีงามเหมาะสมแล้วเราต้องไม่ลืมส่วนการรู้จักธรรมซึ่งเป็นคู่กับรู้จักอัตรู้จักธรรมก็รู้จักวิธีการรู้จักหลักการรู้จักสิ่งที่จะนำไปสู่เป้าหมายรู้จักความหมายรู้จักหลักการและวิธีการ2 ข้อนี้เป็นคู่กันไปหลุมพรางที่คนเราก็จะชอบหลงหนึ่งก็คือให้จิตอยู่กับอุดมการณ์นึกถึงอุดมการณ์ก็ซาบซึ้งมีความสุขมากว่ามีอุดมการณ์สูงแต่มองข้ามเลยว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่พูดกันอยู่คิดกันอยู่ทุกวันนี้ไม่ค่อยจะสอดคล้องกับการเข้าถึงเป้าหมายนั้นนั้นก็มีความแตกต่างมีความขัดแย้งระหว่างสิ่งที่เราทำคือไอ้ตัวทำและผลที่ต้องการคือตัวอัดในทำนองเดียวกันบางท่านหลายท่านก็หลงอยู่ในรายละเอียดหมกมุ่นง่วนอยู่กับรายละเอียดจนลืมว่าทำเพื่ออะไรลืมความหมายลืมเป้าหมายลืมจุดประสงค์นั่นก็จะเสียเวลามากบางทีเรื่องที่เป็นเรื่องปลีกย่อยมากหลงอยู่เป็นวันเป็นเดือนแล้วสิ่งที่สำคัญกว่าสิ่งที่จะนำไปสู่ผลประโยชน์ที่เราต้องการก็เลยถูกทอดทิ้งหรือมองข้ามดังการที่เราเอา2 อย่างนี้อยู่ในใจตลอดทั้งสิ่งที่เป็นเป้าหมายหรือความหมายและสิ่งที่เป็นหลักการหรือเป็นวิธีการเราก็ต้องคอยคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้อยู่เป็นประจำอันนี้นักปราชญ์ในพุทธศาสนาจะเป็นผู้รู้จักอัตรู้จักธรรมถ้ามาในทางการปฏิบัติจริงๆก็เราก็เข้าใจเป้าหมายของการปฏิบัติคือมรรคผลนิพพานเข้าใจธรรมก็คืออริยมรรคมีองค์8หรือเป็นต้นซึ่งก็รู้จักอัตรู้จักธรรมบางก็มองในทางโลกก็ได้ในทางธรรมก็ได้รู้จักตนเราจะรู้จักตนเมื่อไรอย่างไรในเมื่อไม่มีตัวมีตนคำนี้ต้องเข้าใจว่าเป็นเรื่องของภาษาบาลีคำว่าไม่มีอัตตาตัวตนหมายถึงว่าไม่มีเจ้าของชีวิตไม่มีผู้บังคับบัญชาไม่มีสิ่งเที่ยวแท้ถาวรที่อยู่เบื้องหลังประสบการณ์ไม่มีผู้เห็นผู้ได้ยินผู้ได้กลิ่นผู้ได้รสเป็นต้นมีแต่การเกิดขึ้นตับไปของการเห็นการได้ยินการได้กลิ่นได้รสเป็นต้นดังนั้นการที่เราเข้าใจหลักอนัตตามันเป็นเรื่องการปฏิบัติขั้นสูงแต่ในชีวิตประจำวันเราก็ต้องอยู่ในโลกสมมุติแล้วก็ต้องสื่อสารต้องทำงานต้องทำหน้าที่ต่างๆดังนั้นเราก็มีตัวตนในระดับสมุติเราสมุติการมีสมุติไม่ผิดแต่อย่าลืมว่าเป็นแค่สมุติเท่านั้นเองที่จริงการที่มนุษย์สามารถสร้างสมุติธรรมพร้อมกับสมุติสัจจะพร้อมกับสัจธรรมความจริงก็เป็นความเป็นอัจฉริยะของมนุษย์ที่ทำให้มนุษย์เราได้เจริญงอกงามถึงขนาดนี้อย่างเช่นพระพุทธรูปเป็นตัวอย่างที่ดีบางคนศาสนาอื่นก็บอกว่าโอ้ทำไมไปกราบไปคารวะก้อนหินก้อนไม้อะไรเป็นต้นอันนี้ก็เพราะไม่เข้าใจเรื่องสมุติสัจจะไม่เข้าใจเรื่องความเก่งพิเศษของมนุษย์ซึ่งมนุษย์เราสามารถแกะสลักหินแกะสลักไม้ให้เป็นสัญลักษณ์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรื่องของคุณธรรมเช่นความมหาปัญญาธิคุณความมหากรุณาธิคุณมหาปริสุทธิคุณดังนั้นสิ่งที่เรามองไม่ได้มองหินไม่ได้มองไม้แต่มองวัตถุที่เป็นสัญลักษณ์เป็นสื่อเป็นวัตถุธรรมที่เป็นสื่อของสิ่งที่เป็นนามธรรม
สัตว์เดรัจฉานก็ทำไม่ได้หรอกเอาวัตถุธรรมโดยความหมายโดยมีจุดประสงค์จะเป็นสื่อถึงสิ่งที่ตามองไม่เห็นเป็นความสามารถพิเศษของมนุษย์ นั้นก็มีอัตตาตัวตนโดยสมมุติในสมมุติแล้วเราก็บอกว่ามีข้อดีข้อเสียในการรู้จักตนก็รู้จักข้อบกพร่องของตัวเองสำนึกยินดีรับรู้ซึ่งผู้ที่มุ่งที่จะสร้างจะพัฒนาคุณธรรมข้อนี้ต้องเป็นผู้ที่ยินดีรับฟังการตักเตือนว่ากล่าวหรือว่าเสียงสะท้อนจากคนอื่นอยู่เสมอแล้วจากคนทุกคนด้วยไม่ใช่เฉพาะผู้ใหญ่เพราะคนเราทุกคนย่อมมีจุดบอดมีความคิดเข้าข้างตัวเองมันจำเป็นอย่างยิ่งที่เรามีกัลยาณมิตรผู้หวังดีต่อเรายังไม่มีเงื่อนไขที่จะคอยให้ข้อคิดถึงเป็นอย่างนั้นก็ตามบางทีผู้หวังดีต่อเราผู้เป็นกัลยาณมิตรให้เสียงสะท้อนที่ไม่ตรงกับความจริงก็มีอย่าเพิ่งน้อยใจถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่เขาหวังดีอยู่นะทีนี้เราก็ค่อยเรียนรู้และค่อยคัดกล่าวสิ่งที่ไม่ดีไม่งามค่อยปฏิบัติไปส่วนสิ่งที่ดีเราก็ภาคภูมิใจในสิ่งที่ดีได้อนุโมทนาตัวเองได้แต่อย่าประมาทเพราะไม่ใช่คุณสมบัติตายตัวของเราแล้วถ้าหากว่าเราไม่ฉลาดในการดูแลในการพัฒนาสิ่งที่ดีให้ดียิ่งขึ้นไปมันก็ค่อยๆหายจากจิตใจเราไปได้เหมือนกันนั้นรู้จักตนรู้จักข้อดีข้อเสียมีความเพียรพยายามที่จะละข้อเสียพัฒนาข้อดีให้ดียิ่งขึ้นไปก็มารู้จักตน รู้จักประมาณก็รู้จักพอดีลุงปูชาให้ความสำคัญกับคำว่าพอดีมากจนถึงกับเคยกล่าวกับลูกศิษย์ลูกหาว่าธรรมะคือพอดีเป็นเครื่องตัดสินหลักธรรมได้เลยพอดีเท่าไรจึงจะพอดีพอดีก็คือ optimum คือดีที่สุดเท่าที่จะเป็นได้เพื่อเข้าสู่หรือเพื่อก้าวไปสู่เป้าหมายที่เราตั้งไว้ซึ่งสิ่งที่ถือว่าพอดีมันไม่ใช่ว่าตายตัวแน่นอนมันก็ปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาปีนี้ความพอดีของเราอาจจะอยู่ในระดับนี้ปีหน้าอาจจะเปลี่ยนหรือว่าแม้แต่ในฤดูหนึ่งและแม้ตรงกระทั่ง1 วันความพอดีในตอนเช้าอาจจะไม่พอดีตอนเย็นเราก็จึงคอยดูความต้องการของจิตใจตลอดเวลาว่าจะปฏิบัติอย่างไรให้มันจึงพอดีบางทีเราก็ต้องเข้มงวดกับใจเราพอสมควรแต่ถ้าเข้มงวดโดยมีเหตุมีผลโดยเพื่อแก้ปัญหาที่กำลังปรากฏอยู่ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องสุดโต่งก็ยังอยู่ในสายกลางได้ทั้งสายกลางได้ยังเป็นพอดีได้เพราะเราทำเพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการของจิตที่ดีที่สุดในเวลานั้นทุกสิ่งทุกอย่างพอดีทีนี้เราจะรู้จักยังไงว่าไม่พอดีเราก็ต้องมีเครื่องตัดสินที่ชัดเจนว่าสำหรับคนอื่นก็ไม่รู้แต่สำหรับฉันเนี่ยถ้าร่างกายเปลี่ยนอย่างนี้แล้วถ้าจิตใจเป็นอย่างนี้นี่ก็บอกเลยว่าได้ว่าไม่พอดีแล้วต้องปรับแล้วซึ่งแต่ละคนจะต้องสังเกตตัวเองในการปฏิบัติธรรมมันจะอยู่ตรงนี้มากเหมือนกันการคอยสังเกตเมื่อเราประสบความสำเร็จเมื่อเราไม่ประสบความสำเร็จเมื่อมันยากเมื่อมันง่ายเหมือนยากขึ้นเมื่อง่ายขึ้นสังเกตตลอดเวลาเราจะได้จับหลักและจะค่อยๆปรับการปฏิบัติของเราให้พอดีข้อต่อไปรู้จักกาลเทศะในเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีเวลาก็มีสถานที่ที่เหมาะสมไม่ใช่ว่าต้องทำที่นี่ไม่ใช่ว่าเอาอารมณ์เป็นหลักว่าใจร้อนทำเดี๋ยวนี้ให้มันเสร็จไปเลยวันสุกร์ก่อนหามมันก็จะเป็นปัญหาบางทีเราพูดก่อนที่ควรพูดเวลาคุณแล้วคนก็รับไม่ได้แล้วเราจะพูดเป็นครั้งที่2นี่ยากเพราะฉะนั้นเราสำรวมระวังอารมณ์เราแล้วก็คอยดูว่านี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดไหมที่เหมาะสมกาลเทศะดีที่สุดไหมถ้าเป็นเรื่องการพูดในเรื่องที่
ลำบากที่ต่างคนต่างมีอารมณ์ก็อารมณ์นั่นแหละอารมณ์ของแต่ละคนก็จะเป็นการบ่งบอกว่าไม่ใช่กาลเทศะที่จะพูดในเรื่องสำคัญให้จิตใจเราเย็นลงก่อนนั้นบางเรื่องก็ควรจะพูดเป็นการส่วนตัวเป็นการพูด2 ต่อ 2บางเรื่องก็พูดในที่สาธารณะหรือว่ามีกัลยาณมิตรที่เป็นกลางเป็นพยานหรือเป็นกรรมการก็ได้ทีนี้พอจิตใจของเราปกติจิตใจหายจากความน้อยใจความเสียใจความโกรธความแค้นจิตใจปกติแล้วใช้ปัญญาพิจารณาว่าปัญหานี้เราจะก้าวต่อไปต้องก้าวไปอย่างไรเวลาไหนที่ไหนอย่างไรรู้จักกาลเทศะอีก2 ข้อก็คือรู้จักบุคคลและรู้จักบริษัทและรู้จักชุมชนในเราต้องสนใจศึกษาคนรอบข้างให้มากรวมถึงคนในครอบครัวแล้วอย่าไปด่วนสรุปว่ารู้จักเขาดีแล้วมันยังไม่หรอกให้อ่อนน้อมถ่อมตนมากกว่านั้นเราก็ไม่รู้จักวาระจิตของใครหรอกทีนี้การที่จะรู้จักคนได้ดีที่สุดการภาวนานั่นแหละช่วยได้มากเพราะว่าเวลาเราภาวนาเราดูใจตัวเองดูสิ่งที่เป็นกุศลสิ่งที่เป็นอกุศลปะปนกันไปนิวรณ์ทั้ง5 ข้อนี้เห็นแล้วเรียนรู้ได้คุณธรรมคุณงามความดีเราเอาตัวเองจิตใจของตัวเองเป็นดูทดลองพอเราศึกษาเรียนรู้ธรรมชาติของจิตใจของเราในระหว่างการภาวนาเราได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากเพราะจิตใจของเราจิตใจของเขาไม่ต่างกันจริงอยู่สิ่งที่ทำให้เขากลัวอาจจะไม่เหมือนสิ่งที่ทำให้เรากลัวสิ่งที่เขาทำให้เขาอยากได้อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ตัวเราอยากได้แต่ตัวความกลัวตัวความอยากได้ไม่ต่างกันดังนั้นดูอารมณ์ของเราดูจิตใจของเราเข้าใจตัวเองได้ดีจะเข้าใจคนอื่นได้ดีดังนั้นรู้จักบุคคลอื่นรู้จักคนรอบข้างสำคัญที่สุดคือรู้จักดูตัวเองสุดท้ายเรื่องการปรับตัวกับชุมชนก็คือมีส่วนที่ควรปรับตัวและสิ่งที่ไม่ควรปรับตัวไม่ใช่ว่าควรจะทอดทิ้งหลักชีวิตหรือแม้จนกระทั่งศีลธรรมของเราเพื่อจะได้เป็นที่ยอมรับของคนในชุมชนเราก็ต้องมีหลักที่เราเชิดชูรักที่เราจงรักภักดีต้องรักษาเอาไว้แล้วเราก็ปรับตัวในสิ่งที่เราปรับตัวได้ไม่ปรับตัวในสิ่งที่ไม่ควรปรับตัวแล้วโจทย์ของเราคือทำยังไงเราจึงจะได้ใช้ความรู้ความเข้าใจความสามารถทักษะของเราเพื่อเป็นประโยชน์ที่สุดกับชุมชนนี้เดี๋ยวจะมีบทบาทอย่างไรจะมีส่วนร่วมอย่างไรแล้วก็เรียนรู้เคารพในวัฒนธรรมในวิถีของที่นั่นบางสิ่งบางอย่างเห็นด้วยก็มีไม่เห็นด้วยก็มีแต่เมื่อเราเข้าไปด้วยความสมัครใจเราก็เคารพสิ่งใดที่ไม่ผิดกับศีลกับธรรมแค่ว่าไม่สะดวกใจและไม่ชอบใจช่างมันด้วยความเคารพเราก็ทำตามเพื่อความสมานสามัคคีเพื่อความไว้วางใจซึ่งกันและกันเพราะถ้าเรามีขีดจำกัดว่าข้าพเจ้าทำได้ทุกอย่างเว้นแต่สิ่งที่ข้าพเจ้าไม่ชอบแม้ใครจะไว้ใจได้แต่ถ้าเราบางสิ่งบางอย่างข้าพเจ้าชอบบางสิ่งบางอย่างข้าพเจ้าไม่ชอบแต่ถ้าผู้ใหญ่จะให้ทำไม่ผิดศีลผิดธรรมเราก็ทำได้ทนได้สู้ได้อย่างนี้ก็จะเป็นที่รักก็เป็นที่พอใจของผู้ใหญ่สัพพุริสธรรม7 ข้อรู้จักอัตรู้จักธรรมรู้จักเป้าหมายจุดประสงค์ความหมายรู้จักหลักการรู้จักวิธีการรู้จักความประสานกันระหว่างอัตกับธรรม เป็นผู้ที่ไม่หลงอยู่กับอุดมการณ์จนละเลยในเรื่องเหตุปัจจัยที่จะทำให้เขาถึงเป้าหมายนั้นไม่หลงอยู่กับรายละเอียดจนลืมว่ากำลังทำเพื่ออะไรอยู่
รู้จักตนยินดีที่จะรับรู้ยินดีจะศึกษาให้เข้าใจตัวเองและจะคอยปรับปรุงแก้ไขตัวเองให้ยิ่งขึ้นไปไม่รับหูรับตาต่อสิ่งที่ไม่ดีในตัวเองไม่ต้องเศร้าใจไม่ต้องเสียใจก็ถือว่าเป็นแค่นิสัยใจคอที่เปลี่ยนได้แก้ได้ รู้จักประมาณรู้จักพอดีไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปพอดีพองามoptimum ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นได้เพื่อก้าวไปในกิจกรรมที่เราเลือกไว้ว่าเหมาะสมกับเราและเพื่อเป้าหมายชีวิตของเรารู้จักกาลเทศะเวลาไหนควรพูดเวลาไหนควรเงียบเวลาไหนควรเป็นผู้นำเวลาไหนควรจะเป็นผู้ตามเวลาไหนควรจะคัดค้านเวลาไหนควรจะคล้อยตามเลยต้องมีสติรู้และคอยปรับตัวเวลาไหนควรพูดในเรื่องที่พูดยากเวลาไหนควรพักไว้ก่อนนี่เป็นเรื่องของปัญญาสติกับปัญญารู้จักบุคคลศึกษาเรียนรู้อย่าด่วนสรุปใครอย่าไปตัดสินใครแต่ดูตัวเองให้มากเรียนรู้เข้าใจตัวเองจะเข้าใจคนอื่นมากขึ้นรู้จักชุมชนศึกษาเรียนรู้สังเกตปรับตัวในสิ่งที่ควรปรับตัวไม่ปรับตัวในสิ่งที่ไม่ควรปรับตัวฝึกในการที่จะมีส่วนร่วมในการทำให้ชุมชนดีขึ้นเป็นว่าคงจะพอสมควรเก็บเวลาขออยู่ที่ลองเพียงแค่นี้เองว่าSo now we have some questions for and you, answers. Ajahn. 2 languages. Yes. Erin, you can do the Thai language. And, yes. I've been working on that, yes. No. But today, because Kru Dokmai really would like Thai, I'll take the English. No, you go ahead, do the English Yes, ones. yeah. It's okay. So the first question is, please talk about the balance between focusing on my own practice and trying to help the world. I've been speaking a number of occasions today in that people formulate questions in terms of balance between this and balance that far too much, and quite often these are not things requiring balance. In this particular case, maybe there is an element of that, but the question is, what do we really mean by Dhamma practice? If we're talking more narrowly about meditation practice and developing strong, intense, profound states of focus and concentration or jhana or whatever, then we can say yes, going off and being more active is an obstacle to that. But if we're looking in the larger picture of the practice of the Eightfold Path for liberation, true liberation, then these two things harmonize quite well. So if you're doing a lot of meditation practice by yourself, there's a real danger that you become obsessed with your own mind and your own spiritual practice and your own progress and your own regress, and you can easily get kind of dried out and depressed even, and stale in practice. And the kind of defilements and things that you can let go of in solitude and in intense meditation practices are not comprehensive. There are certain defilements that can easily go under the radar when you're doing a lot of intense meditation. And in particular, the whole cluster of defilements around attachment to views and opinions and conceit. And these kinds of defilements and weaknesses and vices become apparent and give us the opportunity to recognize them and let go of them when we are in company and when we are more active. So there are certain elements of the Eightfold Path that can be practiced
more effectively in solitude and others more effectively in the world or in a community or in a more active environment. But if we're going to really help the world, then what undermines that? What makes it different? So we see so many people with very high ideals and then getting burnt out, just putting too much into it and not seeing the results they would hope for, feeling despair, discouragement. So, one of the questions is, how can you think about doing something positive for the world over a period of 30 years or 40 years or 50 years, rather than a kind of a quick spurt of inspired and sort of frantic activity when you're young? And I would say that the answer to that is that you don't overlook your own spiritual welfare, and you know how to look after your mind, and you spend time alone as a break from the more active engagement with the world. And something that's very common in people who come together to try to do good things to make the world a better place is they often have different views and opinions, and people tend to be especially attached to their views and opinions when they're bound up with what's right. This is right and this is wrong. That kind of righteous indignation which takes over so many people's minds. And there's so much disharmony and conflict in groups of good people who come together to do good things because they lack that spiritual maturity. They haven't put that effort into training their own mind and being able to recognize and let go of attachments to views, opinions, theories, or even one's own ideas of what's right and what's wrong. So I don't see this primarily as a question of balance, but there are two different aspects of our life as Buddhists that to be integrated, and we recognize for yourself if the mind is getting too in more active mode, it's getting very ragged, losing your temper, losing your mindfulness very often, then you need to go back and spend a little more time by yourself. But when you've charged your batteries and you've had some time on retreat and you're of that more active disposition and you have skills and gifts to offer, then apply them. กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะได้อ่านคำสอนของพระอาจารย์ทุกวันทาง Facebook ค่ะขออนุโมทนากับทุกบุญของพระอาจารย์นะคะอยากทราบว่าในแต่ละวันคำสอนที่พระอาจารย์เลือกมาสอนมีเหตุจากอะไรบ้างคะแล้วก็รูปภาพประกอบที่เป็นภาพวาดและภาพถ่ายที่ประกอบคำสอนพระอาจารย์มีรูปก่อนแล้วค่อยมีคำสอนหรือว่ามีคำสอนก่อนแล้วจึงวาดหรือเลือกรูปที่เข้ากับธรรมะคะส่วนอีกคำถามคือธรรมะหรือเหตุการณ์ตอนไหนที่เปลี่ยนหรือเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตที่ทำให้พระอาจารย์อยากบวชค่ะหลายคำถามเนาะเรื่องคำสอนใน Facebook เป็นผลงานของลูกศิษย์มากกว่าลูกศิษย์มีทีมทำงานที่คอยคัดคำสอนก็ไปทำส่วนอาตมาจะที่ก็มีหลายคนที่จิตอาสามาช่วยงานที่อาตมาเขียนสดเดี๋ยวนี้ก็จะมีทุกวันอังคารวันเสาร์ที่อาตมาจะเขียนเป็นคำสอนลายมือภาษาอังกฤษซึ่งก็จะมีแปลทั้ง10-20 กว่าภาษาแล้วก็ส่งไปทั่วโลก ซึ่งเรื่องนั้นมันก็จะแล้วแต่ว่ามีอะไรอยู่ในจิตมีอะไรอยู่ในสมองในวันนั้นในเวลานั้น ถ้าหากว่าไม่มีอะไรก็จะไปเดินจงกรมเพื่อจะมีอะไรพุทธขึ้นมา
หรือว่าในระหว่างชีวิตประจำวันบางทีก็ได้ยินอะไรหรือพิจารณาธรรมข้อใดข้อหนึ่งหรือพรุ่งนี้มะรืนนี้เขียนเรื่องนี้ก็ดีอย่างนี้เป็นต้นแต่ไม่ได้เตรียมตัวล่วงหน้าถ้าเช้าวันอังคารเช้าวันเสาร์ต้องเขียนต้องมาเขียนบางวันก็ไม่ค่อยสะดวกอย่างเมื่อวันก่อนนี่เดินทางทั้งวันตั้งแต่เช้าเลยต้องลุกขึ้นมาเขียนหนังสือตั้งแต่ตี 3 ตี 4เพื่อระหว่างการเดินทางจะไม่มีเวลามันดีสำหรับคืออาตมานิสัยเดิมมันค่อนข้างขี้เกียจมีอะไรที่แบบบังคับให้ขยันรู้สึกว่าดีสำหรับคนแบบนี้สิ่งที่ทำให้คิดจะออกหมดเนาะก็มีคำถามอยู่ในใจตอนวัยรุ่นข้อหนึ่งก็คือใช้ชีวิตอย่างไรมันจึงจะดีที่สุดซึ่งคำถามข้อนี้ก็นำไปสู่คำถามข้ออื่นๆอย่างเช่นว่าเอาอะไรเป็นเครื่องตัดสินว่าชีวิตคนนี้ดีกว่าชีวิตคนนั้นอะไรคือชีวิตที่ดีอะไรคือชีวิตที่ดีที่สุดอันนี้ก็เป็นแบบปริศนาธรรมอยู่ในใจข้อที่สองนึกว่าโลกนี้ทำไมมันแย่อย่างนี้เต็มไปด้วยการรบราคาฟันกันความเห็นแก่ตัวเอารัดเอาเปรียบกันโลกจำเป็นไหมที่จะต้องเป็นอย่างนี้เป็นพรหมลิขิตหรือเป็นความต้องการของพระผู้เป็นเจ้าหรือเป็นเพราะอะไรโลกมันดีกว่านี้ได้ไหมแล้วถ้าโลกดีกว่านี้ได้บ้างเราแต่ละคนควรจะมีส่วนร่วมในการทำให้โลกดีขึ้นบ้างอะไรคือความรับผิดชอบของมนุษย์คนหนึ่งในการทำให้โลกดีขึ้นสองข้อนี้อยู่ในใจตลอดอาตมาก็ค้นหาคำตอบในการอ่านหนังสือเป็นนอนหนังสือตั้งแต่เด็กสุดท้ายอาตมาก็ได้เจอคำสอนพุทธเจ้าโพธิ์ใจตั้งแต่หน้าแรกเลยว่านี่ใช่คือไม่ว่าวิถีชีวิตของเราอยู่ในรูปแบบไหนก็ตามถ้าเป็นชีวิตที่ดีที่สุดก็ต้องมีการฝึกตนก่อนเอาคำสั่งสอนพุทธเจ้ามาพัฒนาชีวิตมาฝึกตนฝึกกายฝึกวาจาฝึกใจตามหลักอริยมรรคมีองค์ 8นั่นจะเป็นชีวิตที่ดีที่สุดแล้วการที่เราฝึกตนตามหลักคำสั่งสอนพุทธเจ้าอย่างดีแล้วการเปิดเผยแบ่งปันให้เพื่อนมนุษย์ได้หลักในการพัฒนาตัวเองก็จะเป็นการช่วยแก้ปัญหาโลกในระดับหนึ่งอย่างน้อยก็ระดับรากเหง้าของปัญหาทั้งหลายซึ่งเกิดจากจิตใจของคนต่อมาก็ได้ทราบว่าคนที่มีความคิดเหมือนอาตมามี values มีคุณค่ามีอะไรที่คล้ายกับอาตมาพุทธองค์ได้ออกแบบสถาบันของคนแบบอาตมาโดยเฉพาะเรียกว่าสถาบันสงฆ์ก็เลยตั้งใจออกบวช Next question. How do mindfulness and meditation help to cultivate authenticity? Authenticity. Goodness, I don't even know what authenticity means. Let me see. What I mean by this, I don't know what the person who asked this question means by that. So I would say we live in a world that's rather like a dream, where the extent to which we are conditioned by the things around us, by the people, by the things that we happen, is to a degree that most people are not really aware of, and people have a very unrealistic idea of the extent to which they are in charge of their lives. And I say that because the moment you start to look at the primary source of all your ideas about who you are and what's authentic, you look at your body and your mind in meditation. That's how you really get to know what's really going on in your life rather than what you think of what's going on. And so that's, for me, that's where my understanding of authenticity is, because you begin to see how you lie to yourself, you begin to
see all your habits and the falseness in your mind, but you also see the truth in your mind and the goodness and the kindness. So there's a mixture of qualities which you see, which are very sobering, and there are others which are encouraging. And so then you have this map, you have the teachings of the Buddha, which teach you how to navigate that and how to gradually let go of the negative qualities and increase and bring to maturity the positive qualities. So it's very systematic. There's often this idea of this kind of mystical life, and that somehow that's alien to the whole idea of systematic approach, but it's not at all. And the training of the heart can be very systematic. It should be in many ways. So there's it's not completely rational. There's an art to it, but it's a lot more straightforward and clear cut than many people think. So I'm not sure when people say authentic. I mean, sometimes people feel like being polite is being inauthentic. So like if you really feel you don't like somebody and you're polite to them, that's being inauthentic. That's one. So I can't see that at all. I mean, in Thailand, if you're in a social situation and you're somebody you don't like, why would you express how you feel about them? For what purpose? It makes far more sense just to cohabit, live together in harmony if there's something that's not necessary to say. And so the idea that everything that comes up into your mind you should express and let the whole world know, and that's being authentic, I think it's rather naive. And some things that seem really pressing and real in your mind, and then next day they've completely disappeared, or you've got new information, or you're just in a different mood. So I'm unsure about this whole idea of what being authentic really means in the modern discourse. Yeah, one more question. นมัสการพระอาจารย์ค่ะการแผ่เมตตาให้คนที่เราไม่ชอบหรือโกรธเราจะมีแนวทางอย่างไรคะง่ายมากไม่ยากคือคงเข้าใจว่าเมตตาคือรักแล้วจะรักคนที่ไม่น่ารักได้ยังไงใช่ไหมมันรู้สึกไม่ไหวแต่การเป็นเมตตามาจากคำว่ามิตรเป็นเพื่อนแผ่เมตตาทำยังไงเราจึงจะเป็นเพื่อนกับเขาได้จะหวังดีต่อเขาได้มันก็เอาสิ่งที่เรารับไม่ได้นิสัยที่ไม่ดีของเขาอันนี้เป็นจุดสมมติว่าเป็นคนเห็นแก่ตัวสมมติรับไม่ได้แล้วคนนี้เห็นแก่ตัวมากเลยไม่สนใจใครเราขอให้เขามีรู้จักความสุขของความไม่เห็นแก่ตัวถ้าคนนี้ก้าวร้าวมากสงสารเขาขอให้เขาได้รู้ความสุขของความไม่ก้าวร้าวฉะนั้นเอาสิ่งที่เรารู้สึกน่าเกลียดว่าเรารับไม่ได้เอาเป็นจุดขอให้เขาพ้นจากสิ่งนั้นขอให้เขารู้ความสุขของการที่หลุดพ้นจากสิ่งนั้นอันนี้ก็เป็นวิธีแผ่เมตตาคือเป็นมิตรกับเขาคำถามสุดท้ายเจ้าค่ะกราบนมัสการพระอาจารย์มีคนในครอบครัวทำผิดศีลและบอกข้าพเจ้าว่าชีวิตไม่ได้มีแค่ขาวกับดำทำไมถึงต้องคิดมากเทาๆบ้างก็ได้พระอาจารย์มีความเห็นเช่นไรเจ้าค่ะคือเราศีลคือการให้ศีลคือทานศีลคือการให้ความสบายใจกับคนรอบข้างให้ความรู้สึกปลอดภัยเมื่อเราผิดศีลไม่ต้องพูดว่าเป็นมากเป็นน้อยแต่ว่าถ้าทำลายความไว้วางใจซึ่งกันและกันทำลายความรู้สึกปลอดภัยทำลายความสบายใจเป็นเรื่องใหญ่ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยแล้วก่อนที่เราจะปล่อยวางเรื่องนี้ได้คนจะต้องขอขมาด้วยใจจริง
ต้องเห็นโทษสำนึกโทษไม่อย่างนั้นก็มีแต่ขออ้างอยู่ตลอดเวลาคือคนเดียวไม่จะพูดไม่ตรงประเด็นซึ่งว่าคนทำผิดแต่เราก็ตักเตือนว่ากล่าวในสิ่งที่ทำผิดทำไมว่าแต่ในสิ่งที่ไม่ดีของเราอยู่เรื่อยทำไมสิ่งดีๆนี่ไม่เคยกล่าวถึงเลยไม่อยู่ที่ทำกลายเป็นว่าเราเป็นฝ่ายผิดทีนี้ไอ้เรื่องสิ่งที่ดีเอาไว้ก่อนนะตรงการชื่นชมเดี๋ยวก็ค่อยชื่นชมทีหลังแต่นี่เราไม่ได้พูดในประเด็นนั้นก็ต้องแยกประเด็นตรงนี้เราก็ประเด็นในสิ่งที่ทำให้ความรู้สึกต่อกันเปลี่ยนแปลงไปทำให้ความไว้วางใจทำให้ความสบายใจหายไปเนี่ยคุณยอมรับหรือเปล่าว่าเป็นปัญหาเห็นใจฉันหรือเปล่าคือในครอบครัวไทยในมานานคือมันก็เป็นหลักว่าหวานอมขมกลืนใช่ไหมว่าผู้ชายทำอะไรเป็นหน้าที่ของผู้หญิงต้องทำใจซึ่งอาตมาว่าอันนี้ไม่ใช่ถึงจะเป็นวัฒนธรรมไทยไม่ใช่วัฒนธรรมพุทธแล้วเราก็ต้องพูดคุยในสิ่งที่เรารับได้และสิ่งที่เรารับไม่ได้แล้วแต่งงานกันต้องตกลงกันในเรื่องศีลธรรมเรื่องขอบเขตการกระทำของทั้งสองฝ่ายต้องมีความจริงใจต่อกันและกันนะถือว่าจะผิดก็ต้องเปิดเผยแล้วก็ต้องแสดงน้ำใจว่าจะตั้งอกตั้งใจไม่ทำอย่างนั้นอีกต่อไปแต่ต้องยอมรับว่าถ้าใครทำผิดแล้วมันก็เป็นเหมือนกับเป็นแผลซึ่งแผลนะไม่ใช่ว่าปุบปับมันจะหายเราอยากให้มันหายมันจะหายรำคาญที่เป็นแผลมันเป็นแผลแล้วก่อนจะสมานแผลต้องใช้เวลานี่เป็นเรื่องที่คอยสั่งสอนการกำผิดศีลไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยในความเห็นของอาตมาเลยAjahn Jayasaro, that concludes our questions for today. Thank you for sharing your wisdom with us. And for everyone who came, thank you for coming to join us and helping as a community for us to grow stronger in our practice. Let's offer our gratitude to Phra Ajahn Jayasaro.